Sem sagt, það sem ég ætla að gera, ég ætla að búa til project þar sem við búum okkur til einhvern klasa og búum okkur síðan til fylki af tilvikum af þeim klasa. Skrifum, setjum eitthvað þar inn í hérna sérhvert þak í fylkinu og skrifum eitthvað út. Kalla þetta hérna Array of Dog. Svona. Ok, þannig að fyrsta sem ég þarf hérna, ég ætla að búa mig til klasa sem heitir Dog. Class Dog. Og hann mjög einfaldur vegna þess að á public liðinni verður fall sem að heitir bara get age þess að það sækja aldur og private liðinni þá bara ein mælanabreyta sem heitir age getur nú valla verið einfaldari þessi klassi og síðan í Við ætlum reyndar að skrifa aðeins meira hérna við sjáum þá eftir. Já, við þurfum við líklega að bæta við settar líkar. Hvert er tægið á settfalli? Það void. Af hverju? Það því að skilur einhverju. Ég meina void, settfall hefur bara það hlutverk að setja gildi á meðlumabrytu. Þannig að ég fæ hérna bara inn eitthvað New Age eða eitthvað svoleiðis. Já, svona. Síðan hérna megin þá ætla ég að búa mér að lýsa yfir array kallan bara my dogs af einhverju stærð hérna. Og kallan það bara max Og þá þarf ég það ekki að þetta konstant og ætla ég að skilgreina max hérna. Segjum bara að þessi 5. Svona. Já, prófum þetta bara svona og þá eina sem ég ætla að gera núna að bara skrifa út. Það hlaupa frá hérna I sem 0 og meðan I minn max, I++ og skrifa bara hérna út einhverja upplýsingar sérhvern hund í þessum array. Og gera það sem sagt svona. Skrifa hérna dog, number. Þetta fer út á strauminn og svo þetta I hérna sem þá vísirinn eða ekki. Og Já, ég allt í lagi, þetta bara kallan dog númer 0 ekki, það allt í lagi svo sem. Og nú spurningin, hvernig vísa ég í dog object í þessu fylki? Ég sko, það sem ég reyndar að, jú, ég gegnum get Ef ég ætla sem til dæmis að senda bara age út á strauminn, þá þarf ég að fara í getum get-fallið. En þannig að það ljóst að ég þarf eitthvað hérna get age, eitthvað svona. En hvað hér fyrir framan? My dogs af I punktur. Af hverju punktur? Þetta að kalla fallið. Vegna þess að, sko, ef við hugsa menn bara Hvað við erum að fá tilbaka? Hvers konar objektir erum að fá tilbaka hér? Jú, við erum að fá dog objektir ekki. Við erum að fá dog hlut og það dog hluturinn sem ágætt eitsfalli, þannig ég verð þá að nota punkt að þetta meðlumafall. Þetta meðlumafall í dog. Og síðan skulum við bara senda út hérna eitthvað svona years old. Svona. Ok
bara byrjum á því bara að það þýðist þetta yfir höfuð. Nei, akkur ekki. Ég bara ekki búin að skrifa föllin. Ég bara búin að lýsa yfir hérna. Ég búin að gera interface-ið, getum við sagt. Munið, þetta hér interface-ið, þetta skilin, sem public hlutin. Mér vantar útfæsluna. Og hún reyndar nokkuð state forward það ekki. Ég þarf sem sagt get, nei, þetta gerir maður stundum, það skilagildi fyrst það ekki. Svo kemur hérna svona. Hvað get eitt að gera? Skila eitt, get bara, munið, get fall, hefur þið bara þetta einfalda hlutverk, skilagildi á tiltekinu meðlumabreytu. Hvað vantar mig? Jó, fyrir ekki, það eins og ég fyrst ég að fara að skrifa smið hérna. Svona. Síðan það hér. Set age. New age. Og hvað gerir það? Age saman sem new age. Setter hefur bara þetta hlutverk að setja. Ok, þá ég alltaf opna skilgana get age og set age og spurði genn. Þýðist, já. Ok. Hvað getum við gert ráð fyrir að muni gerast núna þegar að við skrifum út þetta sem í aðalforritinu? Hér ein uppástungan eitthvað rusl komi, önnur uppástungan kemur 0. Skoði aðtöku hvað að fara að skrifa, við erum að skrifa út gildi meðlumabreytunar AIDS. En... Það engin kóði hjá okkur hér sem uppastir til þá meðlumabreytu. Og þá reyndar kannski fyrsta spurningin. Sko, hvað gerist nákvæmlega, tæknilega, þegar þessi setning hérna keyrð? Já, þýðandi býr til sjálfgefin smið vegna þess að við skilgreinum hann ekki sjálf, þá verður til sjálfgefin smiður og meni sjálfgefin smiðurinn smiðurinn sem tekur ekkert viðfang. Þannig að hann verður til, sko, ef hann yrði ekki til, þá gætu við reyndar ekki einu sinni kert þessa setningu þarna fyrstu. Þannig að smiðurinn verður til, en hann gerir hvað, þessi sjálfgerðin smiður? Ekki neitt. Það engin kóð á bak við hann. Og hvað megum við þá búast við að koma út úr þessu hérna? Rusl. Það mjög gott guess. Skum prófa. Nú. Þetta sem bara eitthvað sem að vill svo til að þarna í þessu minnishólum. Þannig að við höfum ekkert gert til þess að sjá til þess að objektið frumstilli sér rétt. Og það akkurat hlutverki með smiðir það ekki. Við sem forðar verðum að sjá til þess að hægt sé á upp að stilla hérna optiktir rétt og við höfum ekki gert það hér. Ég meina það væri akkurat ein leiðin sko að búa bara til smið hér sem heitir dog það ekki svona þetta þá yfirlýsing á smið sem tekur enga færibreytu og Já, býðu nú við. Hvað gerist núna ef að ég útfæri hann ekki? Get ég það nú? Ef ég annað bara lýsa honum yfir, þá verð ég að útfæra hann, það ekki? Já, undefined reference to dog, dogs. Við sjáum þetta nú ekki, það stendur hérna. Undefined reference to dog, 2.2.dog. Sérst, ég lýst honum yfir, þá verð ég að útfæra hann. Þannig að við getum þá útfært hann hérna. Dog. Og þá sko, nú bara spurningin hvað okkur finnst eðlilegt og einu uppastunga var svo að setja bara eitt saman sem 0. Þannig að það er ekkit óeðlilegt að gera það. Og ef þýðum núna, þá fæ ég mitt þetta hér.
sem sagt nú eru öll allir dog hlutarnir uppastiltir vegna þess að þegar þetta framkvæmt þá verður sjálfkrafa kallað á smíðin fyrir sérhvert tilvik í þessu fylki Einu sem ég gerði var að ég lýsti yfir dog án þess að útfæra smíðin Þá kom bara hennilega þessi melding að hérna hann væri ekki útfærður. Ok, nú þá skulum við kannski skjóta hérna inn. Já, við höfum ekki nota alltaf með set H-fallið. Þannig að ef ég bara afrita þessa forlíki hérna. Þá ætla ég að kalla á sérhvert dog hlut svona, það ekki set age og skulum hafa bara tvisvar sinnum í hérna hvað mun prentast út núna? Null, tveir, fjórir, sex, átta ekki. Það spurning, já. Já. Já, það ok, byrju, við skulum tökum það rétt á eftir. Ég skal svara spurningunni rétt á eftir og keirum þetta fyrst. Það þýttist. Og nú kemur akkurat þetta, já, 0, 2, 4, 6, 8. Að því að við erum búin að kalla hann á set 1. Já, við erum ennþá með þetta Hello World hérna inn í, já, svona. Ok, spurningin var, einhver leið að upphafstilla svona fylki sem að geymir þá tilvika af einhverjum klösum? Og sambaralinn hátt á við upphafstillin til dæmis integrafylki. Munið að við gátum gert eitthvað á þessa leið? Int r segjum af max og gátum síðan sagt það ekki sama sem og svo slaufið sig opnast 1, 2, 3, 4, 5 eitthvað svona þetta var kallað þetta hérna var kallað initialization list og ég held að svari við þessu sé reyndar já og þetta sé hægt og við skulum bara prófa það það sé hægt að gera eitthvað sambarilegt það segja hérna sama sem bara 0, 2, 4, 6, 8 og sleppum því að kalla hérna set age. Já, ég prófum það bara líka, sem sagt, byrjum að þessu, geti ég yfir höfu gert þetta? Sko, ef að þetta á annað borð hægt, Hvað þá tæknilega að gerast? Já, sko, þetta er inn. Já, það þarf smið. Byrja, akkur þarf smið? Já, akkurat. Það það sem ég gerir ráð fyrir að ætti að gerast, að það verið kallað á smiðin sem að tekur þá sko eitt viðfangartæki en við eigum hann ekki sem sagt að það verði það sé lítið svo á að þetta þýði þá það að þýðandinn muni gera ráð fyrir að kalla á smið sem að getur tekið eitt viðfang og úr því verði til þá tilvik af dog sem hefur verið sett inn í mydogs af nulli með sem sagt gildi 0 og svo gildi 2 og svo framvegis Það fróðlega að sjá hvað við fáum ef við gerum svona. Hérna kemur could not convert 0 from int to dog. Sjáðu þið. Reynir að konvertara þessum hérna 0 yfir í dog object. Getur það ekki vegna þess að það ekki til neitt smíður sem gerir það. Spurningin hvort þetta lægist ef að við ymmit gerum svona. Dog, int,
New Age bara eða bara jú, New Age hvað það Þetta það smiðið sem tekur eitt viðfang munið við getum verið með eins marga smiði og við viljum og Age er saman sem New Age skiljið þið núna á ég þá smiðið sem að tekur eitt viðfang sem að þýðir þá að ég ætti að geta gert þetta hér þá verður kallað á smiðin sem tekur eitt viðfang það ekki? Prófum það allavega þýðist og Ég setti bara indikar. Jó. Og keirum. Jó. Þannig að þetta greinlega hægt að vera með initialization lista. En svo var seinni spurningin. Munið að þetta var nefnilega hægt fyrir fylki almennt að gera svona. Hvað þýtti þetta? Allir fá gildið einn, já. Og þetta þá hægt á sambærilegan hátt fyrir fylki af hlutum? Nú setja núna fjóra til dæmis inn hérna. Hvað gerist núna? Athyglisvert. Þetta ekki sama hefðun hér. Og það væntanlega vegna þess að það til smiður sem að tekur ekkert viðfang. Sem sjálfgætni smiðurinn. Þannig að Hefðun svo að fyrir þetta, þennan integer, að kalla á smiðin sem tekur eitt viðfang, fyrir restin að kalla á smiðin sem tekur ekki neitt viðfang. Og ef við skila alveg auðvitað, já. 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 Athyglisverð, þetta skemmtilega tilraunir. Fjóri hér og tökum burt sjálfgætansmiðin. Hvað vil ég veðja á? Rusl. Eins, þá erum við að segja að þetta hefði sér eins og það að hafa ekki sjálfgætansmiðin. Það það sem við sjáum áðan. Já. Could not convert brace and closed initialize list from Já, verður að geta fyrst ég gaf ekki upp hérna En ef við gerum svona ekki sama Já Ok, þannig að ef við erum annað borð með svona uppastillingalista þá verða vera til réttu smiðir sem við geta framkvæmt þetta Ok Hvernig vorum við með þetta? Svona var ekki Svona og svona Já, og svo var ég að Dog Svona var þetta, prófum við aftur Svo já Þetta hefðunin Ok, þannig að það sem við erum búin að sjá í raunverulega, ég meina það ekkert nýtt hérna í sjálfu sér það við erum kynst fylgjum, við erum kynst hérna klösum og hér við bara nota fylki af klösum það ekkert nýtt í málskipaninni eða neitt sérstætt í þessu, það kannski helst það þess að tilraunin sem við erum að gera að sjá sko hvað að gera snákvæmlega þegar við lýsum yfir fylki af einhverjum klasa hvað gerist þá, jú þá kallað á smið og það þurfur að vera réttu smiðnir til staða til þess að þetta virki þess að virki rétt ok, einhverja spurningar í sambandi við þetta